Petani maju jo teknologi tepat guna. Petani tu ujuang tombak pangan bangsa. Tapi di era kini, tenaga manusia sajo indak cukup lai untuak memenuhi kebutuhan. Di sikolah hadir teknologi tepat guna, sahabat baru petani nan bisa mampacapek karajo, mangurangi biaya, jo maningkekkan hasil panen. Dulu, petani butuh bahari-hari untuak mangolah sawah. Kini, cukup jo traktor mesin bajak cuman dalam hitungan jam. Dulu manongkang padi mambutuhkan tanago banyak. Kini, mesin manongkang bisa manyalasaikan labiah capek jo labiah barasiah. Teknologi tepat guna bukannyo pangganti petani, yo sanak, tapi alat bantu untuak mambuek iduik petani labiah ringan jo maraso sejahtera. Jo TTJ, petani indak katingga zaman, malah maju salangkah manyambut masa depan. Kini saatnyo kito dukung petani awak jo teknologi tepat guna. Karano jo petani nan maju, kemandirian pangan kito bakal tetap tajago.